Selamat pagi kawan-kawan. Ketemu lagi kita hari ini. Hari ini kita mau camping lagi nih rencananya kawan-kawan. Di hutan. Kita mau camping di shelter kita yang lama kawan-kawan. Tapi di perjalanan tiba-tiba hujan. Jadi kita memutuskan untuk berteduh dulu kawan-kawan. Kita berteduh dulu guys di sini. Karena di sini masih hujan guys. Kita tunggu hujan reda. Ini kalau kita lihat hujannya awet kawan. Ya mudah-mudahan cepat reda ini kawan. Jadi kita bisa lanjutin perjalanan ke shelter. Sebenarnya saya bisa aja hujan-hujanan ini kawan, tapi kasihan si bocil, nanti dia kehujanan sakit. Jadi kita putuskan menunggu hujan reda aja kawan. Oke kawan-kawan. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. Oke kawan-kawan, hari ini kita mau camping lagi di tempat kita yang lama. Ini shelter kita kawan. Jadi kita mau camping di sini aja. Oke kawan. Sip. Jangan lupa ikuti keseruannya dan juga subscribe ya guys. Kita mau langsung ke pondok nih kawan. Kita mau camping di sini. Ini shelter kita yang lama ini. Mulai kelihatan kebuka karena hujan deras. Karena hujan deras nih kawan, diguyur. Jadi kita mau perbaiki nih. Kita mau pasang jendela, mau pasang pintu. Bikin tangga. Tangga 2. Ini ke bawah. Turun. Masuk dalam. Halo guys, kita kembali camping di sini. Kita sudah sampai di sini guys. Ini tempat camping kita dulu guys. Tuh Julak lagi cari kayu buat bikin jendela, tangga, sama pintu guys. Di sini nanti tempat kami tiduran guys. Ikuti keseruannya guys. Lompat. Pegangan. Ini satu. Ayo berenang. Astagfirullahaladzim. Di sini guys tempat kita nanti pasang ayunan guys. Yang satunya di atas, yang satunya di bawah guys. Itu tangganya lagi mau dibikin guys.
tangganya lagi mau dibikin. Terus juga jendelanya mau dibikin samping tuh guys. Kita dapat batu apa nih guys? Batu bata. Batu apa lagi jangan-jangan. Guys, ini tangganya sudah mau jadi, tinggal pasang pegangannya aja guys. Habis itu kita mau pasang pintu, terus juga jendela guys. Gila, ini salah pasangnya. Jadi Ini kurang lurus ya. Ini ke bawah. tuh nggak apa-apa lah, sedikit aja kan. Mandor dari mana nih? Mandor baru. Ada mandor baru lagi lah. Wah, enak sudah Cah, tinggal kita gergaji aja nih, kan? Ini satu. Halo. Betul Cah. Ya kan? Halo. Nah, gitu, nanti kita balik. Ya. Kita istirahat sebentar dulu lah. Baru kita lanjut lagi. Bikin api. Maaf nih. Jendela dikunci. Wow. Halo. Istirahat sejenak dulu. Baring-baring dulu sebentar. Dulu ya. Kejiran deh. Oh. Jar. Jangan kentut ya, Cah. Emang kenapa kalau kentut? Langsung ke bawah dia. Ya apa itu? Halo guys, ayunannya sudah jadi. Jadinya kita beristirahat sejenak dulu guys. Oke, ayo kita beristirahat guys. Ya, habis istirahat baru kita bekerja lagi guys. ya kita mau apa?
Mau istirahat. mau bikin makan, Ya, kita mau ya bikin kan, mau makan. masak-masak. Karena ini dingin. Ini dingin. Enaknya di sinilah, Ah, kan ayunan. Tidur dulu sebentar ya, Ca. ayo. Nanti bangunin ya. Ah, Soalnya nanti kita mau masak lagi. Kita mau makan. Tidur dulu sebentar. Bersamamu tak mungkin ku teruskan, kita akan selalu walau hati terluka. Kebetulan dekat ya. ya berat. Kalau gatel-gatel jangan digalukkan pakai kepala ini. Enak. Geli, enggak. Hah? Enggak bawa geli. Oh, kena. Nyantai. Ay, jangan. Kita lagi nyantai-nyantai di sini, guys. Itu jelek ada di bawah, guys. Mana ada? Coba lihat ke bawah. Itu apa? Pegelumbu. Nah. Gini lah, Ca. Coba lihat dulu, Ca. Gak bisa kayak gitu. Enggak. Takut. Nanti jadi pocong. Gaya. Goyangnya beda nih, Ca. Jangan bet. Pantat Beda, ada yang gue. Nah, beda kan? Iya, kalau jelekin. Tuh. Sama. Beda lah. Sama, nah. Coba. Nah, Nah, beda kan? Nggak tidur-tidur kita nih, Ca. Ay, gak usah tidur. Aca mau turun, tapi nggak bisa. Mau hujan, Ca. Ye, mau Hujan deras berkumpul. nih. Hujan deras ini pasti nih, dingin. Tapi habis hujan deras tadi kan. Iya, Ini aja masih basah. iya, Aca jangan dinginan ini. Hai, masih masuk anginnya ke dalam sini. Angin apa? Angin lah, angin mau hujan. Julak, bangun. Duduk dulu lah. Ada ayunan. Sekarang juga sih julak, tapi jangan kuat. Aca di situ aja. Iya, dorong pakai ayunannya pelan-pelan. Aca kedinginan deh. Mana? Motong apa? Itu nih. Cari kayu api dulu. Kayu tajam itu nih. Coba. Cari kayu api dulu. Bye bye.
Oke teman-teman, kita mau pasang lampu dulu. Biar terang. Oke. Lomboknya berapa ini? 2 aja. Satu lombok kah? Telurnya bagus kuningnya nih. Kuningnya bagus oranye. Aja buka ini aja. Buka ininya aja. Ya. Pakai berapa sosis ya? 3 aja. Kita lapar nih guys, habis hujan. Jadinya kita mau makan dulu guys. Makan telur pakai sosis sama pakai pop mie guys. Keluarkan bumbunya. Bumbunya aja keluarin ya.
Oke guys, telurnya sudah mau digoreng guys. Goreng dulu ya. Akhirnya. Kosong. Agak gosong guys, sedikit. Oke guys, kita mau makan dulu guys, karena kita sudah lapar guys. Nanti kita bikin jendelanya sama pintu guys, tapi kita makan dulu guys. Spoon gitu. Sudah baca apa? Ya sudah. Baca dulu. Aman telurnya. Oh ini. Kalau sendok kejelas susu bapak pakai garpu. Sudah julak tebak kan? Betul kan bang julak? Lihat ya. Pedas kah? Pedas kah? Bukan pedas, panas. Biasa aja kalau panas. Udah belum 5 menit. Oke kawan-kawan, kita sudah selesai makan. Kita mau istirahat di ayunan dulu. Oke Cah, sudah habis juga? Oke. Kita mau istirahat dulu di ayunan. Kalian mau seru. Mau seruling gak kita?
buat aja mainan. Oh, seru ini. Oke, ayo. Yeay, keluar rajungan lagi. Sulit kita. Tes dulu di lock sebentar. Enggak. Terus dulu ngajari kan. Oke kawan-kawan, kita membuat pintu ini kawan-kawan. Ini si Rasya tidur, ngantuk dia, kecapean, tidur dia. Oke kawan-kawan, kita akhiri dulu video kita hari ini. Kita mau beres-beres sudah ini. Kita sudah seharian di sini, mulai pagi sampai sore. Ya, jadi kita tidak bermalam di sini kawan-kawan. Tadi di perjalanan hujan deras, jadi ya agak telat datangnya. Ini pun suasana mendung lagi, kayaknya mau hujan juga kawan ini. Jadi kita pulang dulu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke kawan. Selamat berjumpa lagi di video selanjutnya. Mantap. Bangun dulu. Sudah sore, kita mau pulang. Siap-siap pakaian dulu. Pelan-pelan. Oh, gitu.
Itu pohon apa Jul? Ini pohon elai. Kita tanam aja di sini. Jadi dia mau tumbuh kan? Kalau dia tumbuh nanti, waktu kita camping ke sini, kapan-kapan bisa dilihat. Satu lagi. Naik aja, naik aja. Kita mau pulang teman-teman. Sampai jumpa guys. Kita mau pulang teman-teman. Sampai jumpa. Oke.